To już 16 dzień poszukiwań lekarza chirurga plastycznego, który będzie ze mną współpracował. Ale nie z byle kim. Ja chcę dobrego lekarza polski, angielski bądź turkish. Nie jestem znawcą, ale sugerowałbym wymanifestować sobie psychologa dobrego. Każdemu, kto uważa, że robienie sobie takich inwazyjnych operacji w tym wieku jest okej, też. Najgorsze jest to, że przez wszystkie te gwiazdeczki internetu ludziom wydaje się, że to jest całkiem normalne, że 20-latka robi sobie 10 operacji, wypełnień i nie, to nie jest normalne. Potem wszystkie wyglądają dosłownie tak samo. Nie no nic, serio tylko mówię, to nie jest normalne. To nie jest normalne i to jest kolejna rzecz, która jest normalna w mediach społecznościowych, a nie jest normalna w życiu. To nie jest normalne. Moim zdaniem. Mam prawo mieć swoje zdanie. Miłego dnia, kochani.